ahantu wayamezi abiri sahantu uvuga ngo ntawe wamenye tubwire basanze Amerika imeze nkaho hantu je nagiriye haramaze gukorera Bana Boy haramaze Davido haramaze baca bagira ama cuisine yiwabo yabikubwiye ko nyene mu cyo yabimbwiye gutyo nyene ati Vadoraf yego hanyuma rero uragenda yo hanyuma umpinyuze sivyo ko nushaka kumpinyuza utarajaye je mvuga ivyo nabaye we nawe uravuga ivyo wabaye jewe nafise complexe nyene icongereza kirangora maze imisi twumva abantu batumigwa bashika hanze rimwe na rimwe bikazana mu induru bati ibi vyari muri kontra ivyakurikijwe ko bitakurikijwe nango mafati inzira ngira ngo uburorero murabubona kuriko bivuga kuri MONNA WALDA n'ahandi henshi cyane bankeneye kumenya wewe nk'inararibonye mwatanguye iyi nzira yo kuja gukora ibiteramo hanze mu vyakira gute hari bibera mu makurise tutamenya harageze yuko abartiste b'abarundi duhaguruka ayo masezerano ukayamenya ukiri ngaha akubariye ati jewe ngomba kukuzana nta yindi evenement uzogira sivyo kiretse avant mon show ariko après show yawe naho vuga les conditions poza mu discute kukiri ngaha uberetse none bishoboka byaranshiki ndamaze kurara ku ma extremité y'ibisagara y'imiji mu quartier bambe mu mahoteli nto kubwira uravyumva aho usanga ngaho iruhande njara amagarutier umuntu akaza akagukorera ibintu bitabaho urumva ngo soi-disant ngo yakuronkeye visa imana yonyene yo mwijuru idufashe dutera imbere ejo aya ma visa imana igumi yugurura tugende twisabire visa tugende twitegurira ibiteramo nukuri sindi ko mvuga bose kandi nibambabarire tituje duja muri débat je nta beef nkeneye n'umuntu ngo baje kunyishura ngo bagirike ni na Kigingi tubona no munsi kuvaje amazi imisi yambara amashapo imipira ya Kigingi Times siguri kigaki badandaza namwe mahinguriro mwifuza kurangurira mu Bushinwa Dubai eka n'ahandi Simo Training Firms yaje gukemura ikibazo cyanyu uretse kwidandazwa byanyu bishika ku mwanya Simo Training Firms irafasha umudandazo mu kumwereka ibidandazo kanaka yifuza ndetse no kubipakira ugakora igikorwa cyakujyanyu nezerewe atangorane cyangwa ikibazo na kimugize muri Simo Trading Firms turafasha abadandaza baja kurangura mu Bushinwa n'abashaka kubitumira mu Burundi. Mwifuza kumenya byinshi kuri Simo Trading Firm tusange ku biro byacu biri kuri Boulevard de Diplona mu nyubako ya Global Business 13 Bekans. Canke muduhamagare kuri 66 539 768 canke mutwakure kuri guteranya 86 152 ubusa 4 61 48 31 canke naho usubire mutwakure kuri guteranya 86 131 57 91 ubusa 9 46 muri Simo Trading Firms muradutuma tukagamburuka. Mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye ndavuga ko kuri mikro ni jewe nyene Juste Gal inyuma kamera mwita umusaza ndabwira ko turi mu kibazo cyiza turi muri Doki House ni ngaha mu Kabondo ku masikari atarengana ushobora ndakubwira ko bafise ama service meza ibyo gufungura ibintu bimeze neza cyane bakaba bafise bantu b'Imana ibinyobwa gushika kuko ibya bindi bitwara ibinure murabona ngene Kigingi asigaye yegeranye ufasha akantu kitwa detox ucumera neza ukagira akabiri karemvye nk'akabapatiri yamburujwa ucuva muri babagabo bavuga ngo amosozi y'umugabo atembaja mu nda ndabira ko tuguma twakire Mr. Kigingi ariko vyongeye bafise na biare nziza kabisa vraiment urashobora kugira ka biare balo bibala muzobaze Kigingi handa mukoreye gatubireke ndabira ko tuguma twakire ni mugeza Alfredo Ben all the way from United States of America kwa kuri ahani ndakuramisa Mr. Kigingi ndakuramukije abantu bose badukurikirana ndavugira nti muraho umeze neza nanje meze neza ndashima Imana ego unapendeza sana bro asante sana papa iyo umuntu avuye hanze urabibona tu izo si hahoraho nibisa nta kindi ariko ikepi nayo nyende mutama ikipe nakazi agapira kiratu nawe urabona ko Air Max atari yaha ego siyino arababwiye ati amarori Kigingi yambaye ugiye kuraba ibiciro baraguha 4 hectare matongo welcome back bro bana merci sana asante sana kabisa miss myinshi sana amezi abiri kabisa ararenze amezi abiri ndari maze imisi ndakurondera ukambwira ati ndi muri décalage navuga ati none Kigingi ibi bintu nawe nyene byamufashe gute
vya décalage. Décalage urumva batayizi bibaza ngo nubyishime ariko décalage irababaza sana. Urumva ushikira mu hantu ugasanga amasaba ajyama si umenyereye ukarara wicaye cyo nk'agahungare makabisi urumva ni hatari. Ariko uri muhira biroroshe. Ari wavuze ati kuko niyo tugiyeyo niyo ushikiramo. Kandi urumva wowe ushikira ahantu gitanda gishasha utamenyereye yo irababaza cyane. Abantu rero ngaha iyo babwiye ati ndi muri décalage katuzovugana umvume ngo ushatse kwishima. Ariko décalage ni ibintu bibabaza cyane. Nk'abantu baba insomniaque nibo babizi combien bibabaza sana. Yego. Ariko tukiri ngaho nyene arabavuga ati mu kanya gato kiginga amaze ngaha. Nukuri kose nivyo abagenzi twamukumbura ariko umuryango ubu ntawe wamukumbuye cyane. Yego umuryango ashina ndabakumbuye bari bankumbuye. Yego. Ariko twaronse akanya nyene two kubona na ubu ni sawa biko bigenda neza naho twashikiye mu tugorane dutoyi. Yego. Ariko ubu ni bien umwana yaragwaye ariko ubu yarakize. Yego twaratashe. Yego. Twagiye mu bitaro. Urumva nyene ko ari ivyo. Imana ishimwe. Amina. Ari wambwiye ati nivyo yaragwaye ariko baravye n'ikindi kintu kibura. Umwana yarambiye no gukina n'umuyaye. Ifo kumurondera kandi bazorakina. Yaragwaye ntaho byari bihuriye. Yaragwaye hama twe turi kukivya Imana igahezagira. Neza cyane. Guma kukivya. Ivyo twabatumye murabikurikiza cyane. Kigi urugendo rwageze gute? Urugendo rwagenze neza. Nkuko nari nabivuze urazi ko twagize interview ariko ndagusabye uzurareka gukoresha ibiganiro mu en catastrophe. Uzo twagize ikiganiro ufata indege ku mugoroba. Uraza ariko ndakubwire. Kiya kiganiro cyadusiga ibintu bikomeye cyane. Hari abantu bambwiye ati ntitwari tuzi ingene gufata urugendo. Nivyo ugiye ahantu ya mbere kandi itariki bo yizi ariko ingene usanga umuntu bimufata ingufu nyinshi umutwe uba washushe n'ibindi byinshi cyane. Rujya rugendo abantu barugendo urumva bon je nari niteguye mentalement kubera urumva namaze kugenda muri Canada ahantu hari kure cyane. Nibaza ko atahantu kure hosumba aho maze kugenda. Yego. Ariko naho nyine ruraruhisha twavuye ngaha. D'abord urumva ajya amasamu dusezerera haya kuri aeroport ugenda ukicara muri transit karindira hari ibintu bamaze iminsi bavuga ngo mushika kare ngo sino indege iragusiga ngo naho ushika ku mwanya urumva yari periode y'abantu bariko barataha baje kuramukanya tukacurindira haje umwanya munini hanyuma turagenda ijoro ryose gushika mu gatondo tukarindira maze gushika mu gatondo akantu rero karuhisha urumva ari kakandi ko kwicara ukarindira indi ndege iconnector nibyo connector ariko byagenze neza mbonera akajyo gukora udukorwa tumwe umvuse muri aeroport ucu connector yego ukabona makuru ukabona byagusize iki ndibuka ko muri transit nakoze aka video ka Fortran yego nanonsa nari nabimwemereye nanonsa igiteramo ciwe ndamuramutse cyane kandi cyagenze neza ndibaza hanyuma turabandanya rero urundi rugendo urumva gujabuka oceani subira ukiyakira ugafata ukaraba filme mpaka rambika ukajyama ukabyuka ibirenge bikavyimba kiratuvino uva ngaha kigukwiye abantu ukagera ahantu ugatangura kugabanya amarase hanyuma rero nari ndabimenyereye nyene bon nta umenyera urugendo ntirumenyerwa kandi abantu bakunda kuvoyaje abo barabizi iyo yibutse ko agira asubire hanyuma nyene turashika batwakira neza mwarabibonye kungene batwakiri yego batwakiriye neza twaratangaye sana imyiteguro ikomeye cyane abantu bateguye ibi bitera mu yitone bashizemo ingufu nyinshi cyane mwarabibonye abantu benshi barabigize commentaire imiduga iki ati kungene bakwakiriye ni ibintu by'igitanga hari no bavuze ngo mura president ngo baramwakira ni munkwegere ndabasabye yego ariko ndabashimire cyane Inox Bujabel na staff yose babiteguye neza hanyuma baratwakira nyene neza turaryoherwa hanyuma yego bigenda neza nibindi byagiye bikurikira nyene muhira batwakiriye neza barabakiriye wewe aho yama décalage urashikiramo wari witekuriye igitaramo gute narijya mbere ugiye muri Amerika ntabwo wagira kwijya public bon oya urumva urashikayo nashitse kwa Mungu nashitse kwa mbere ariko urumva nkina weekend ikurikira mbafise indwi yose kandi nashikiye muri famille nashikiye amemta yari urugendo rw'akazi amemta rwa urugendo nyene rwo kuramutsa inshuti kuko mfise inshuti zikomeye cyane mfise y'umuryango hanyuma rero urumva
baranyakiriye, nari mfise umwanya wo kuruhuka iyo décalage, nari mfise umwanya wo gutembera nkahabona, kwinspira n'abantu, gutembera aho abantu bagendera b'abarundi. Yego nukuri n'ahantu heza cyane muri Portland muri Maine. Hanyuma public nayo twakoreye ahantu bita muri Ora, n'ahantu nibaza bakunze gukorera ibiteramo, na Kidumu niho yakoreye. Ni sali toroshe, nka twe tutamenyereye ibintu by'amamfiteatre hariho hejuru no hasi, ariko twaragerageje kandi public vraiment bon. Ubwa mbere en premier lieu igiteramo ca mbere nticagenze uko twacifuza, kumvo zuko twaratevye kuza kuri scene kandi bitavuye kuri jewe, ariko organisation hari igihe usanga bigugora. Nico gituma ngira ko nsaba imbabazi cyane, nsaba imbabazi abantu ba Maine byarabashavuje gatoyi. Hari abantu bashitse 20h, ngenda kuduga kuri scene 23h, kandi sare bayitanga 1h du matin. 1h bigomba kuba muri Eta Portland ibintu byose vyugaye saa hindwi. No kuvuga rero umwanya ucumenga ubaye muto. En plus rero kuri uwo muntu yakurindiriye. Saba imbabazi vraiment ko je suko bigenda, n'ahandi nagenda bikosora. Saba imbabazi cyane ku bantu ba Maine nabashaye ko atari bo nari gushaya ko, kandi ari bo banyakiriye, ariho nashikiye. Ndabasaba imbabazi cyane. Ariko vyagenze neza, turakora hanyuma turataha. Yego turabandanya n'ibindi bikurikira, ibindi biteramo. Numva n'amavire menshi, numva chaque ville ifise histoire yayo. Ariko ikintu kimwe muri rusangi nabonye kuri Amerika, kuko nabibonye no kuri Kidumu, Amerika iratandukanye cyane n'Ububirigi, iratandukanye cyane na Canada, kuko nasanze hari imiji ya Canada na Belgique ni imiji iguriyemo abarundi kandi imito babegeranye, baregeranye cyane. Yego ariko muri leta z'ubumwe za Amerika nabonye imengo nta ma communauté au vrai sens du terme bafise. Iyo mvuze communauté si kuvuga yuko ata communauté y'abarundi hari, no shatse kuvuga ama communauté, mbashatse kuvuga abantu bahura bafise ama groupe bagira ibintu. Oya si cyane, nukuvuga umwe usanga bahari ya Lewinston, undi kaba hari ya muri Sako, undi akaba hehe, ugasanga ubuzi burabatwara. Ugiye muri Dallas la même chose, usanga umwe ba Austin, bamwe babango muri ville ya Austin akavire ngo kegereye Dallas, abandi baba Oberlin ndabaramutse, abandi nukuvuga aba bana usanga bamenyana, ariko si bya bindi. Niho rero ubwa mbere urumva byari bigoye. Urabona tuvuye ngahi Bujumbura, nari meje gukora igiteramo aho jewe nza ku kibanza atabwishime bugiyemo, abantu 2,000 bamaze gushika. Tukarindira gatoyi kugira abantu tugatangura, ariko urumva aho hari yaye uragenda ukarindira. Ico kintu rero ni kintu je nibaza yuko mfashije kuri carrière nabivuze iri documentaire izosohoka. Ni kintu gikomeye cyane, ni kintu gikomeye, ni kuvuga ni ibintu bikunda gutirimutsa aba artistes. Biragoye urumva uvuye ahantu uheje gukinira abantu 8,000 ukaja gukina ahantu urindira bagakwirijana bagakwiri. Ariko rero ikintu cangiyohe nuko jewe abantu bambwira ngo vyagenze neza, je mu mutima nkumva umengo ndababaye, abantu bantumiyeswe ntibahomvye ntibagize iki, ariko nkabona bararyohewe, nkabona ni bon yingi wa ronse cyavre anaronse abantu, kubera tuba tuvuye muri za Belgique turonka abana 300 400, ukaja muri za Canada ho Montreal abantu 600 urumva. Ariko nuko biba bimeze, kuko ndagenda bibona no mu yindi miji yakurikiye. Ariko igikuru nuko abantu baba bavyitavye, hanyuma umuntu aba yateguye igiteramo agashobora gukuramo ivyuwiwe. Mr. KIGINGI, warashitse hari ibiteramo twari tuzi kuzokora ibiteramo entre ya 2 na 3, biyongereye gute? Oya navuye ngahanzi ko ngiye gukora ibiteramo 4, byabaye 4 gusa, ahubwo byarabaye décalé. Nukuvuga abantu iyo bagiye muri tournée bamenyereye iyi samedi ndakora igiteramo, iyindi samedi nkora ikindi, iyindi samedi nukuvuga ukwezi kumwe ibiteramo 4 ukacutaha. Ariko ubuye byabaye ibiteramo byarabaye décalé bivanye n'imvo nyinshi zitandukanye. Abariko barategura ibiteramo bafise ubundi buzi, bafise no gutegura igiteramo gikurikira, bagategura no kuvuga kurondera salle, kurondera iki. Sinovuga yuko babirondeye ku munota wanyuma, oya, ariko ni ibintu byagiye bitegurwa progressive. Mukasanga rero nkoze igiteramo bica bisaba 2 semaines zo kwicara kurindira kugira ngende mu yindi ville.
rero nivyo vyaciye bituma umuntu agira umwanya munini niho rero wewe wibaza yuko nagize vyinshi ariko sinagize vyinshi vyagiye atari igiteramo ca Maine n'igiteramo ca Arizona vyakurikiranye ibindi biteramo vyose twagiye hagiye hacamo indwi zibiri igiteramo ca Dallas indwi zibiri igiteramo ca DC Washington indwi zibiri nuko rero ukwezi usanga kurageze ahantu wayamezi abiri sahantu uvuga ngo ntawe wamenye tubwire basanze Amerika imeze gute urumva ni bon je n'ukuri sinzi ahantu hose ugiye usanga ushaka kugira comparaison bien sûr si nkompara no ngaha muhira kuko urabona nari mvuye mu gihugu bavuga ko gikenye nkagenda mu gihugu bavuga ko ari cambere ku isi ariko umva banaragiye Imana yangiriye ubuntu nkagenda mu bindi bihugu usanga nyine uri kuraraba gusa nasanze muri Amerika hari ikintu cyitwa shift ikintu cyitwa shift urumva je namaze kuja muri Canada abantu barafise kungene babayeho barafise kungene lo social iborohereza barafise kungene babayeho nyene bakoroherwa ariko muri Amerika ibintu byose no gukora udakoze ntujya ntukajye nko Imana ibivuga abantu baba bariko barirukanga rero bari ku bintu byitwa amashift no kuvuga hari abantu benshi nko par exemple bambarira bati ya nari nifuza kuza ati nk'akarero nko muri Maine hari abantu benshi bataje mu giteramo atari uko badashaka kuza canke babuze uburyo bwo kuza ariko kubera bafise shift urumva bafise shift kandi iyo shift ndabwiye shift hari yaye nka cyane nko muri Maine shift yabo ni indwi yose my friend bwarora amafaranga y'indwi kuyahereza umuntu hari abantu bari bavuye mu vacances ngaha hari abandi bitegura kuza muri December ntubwira umuntu ngo nkorere samedi nje kwa kigingo ya nivyo ukunda ko barara ati reka ntangure dimanche nkore gushika samedi yindi indwi urumva indwi yose rero ntibiba vyoroshe urumva n'abantu bari kuri vitesse y'amafaranga n'abantu kandi amafaranga barayabona ni gihugu vraiment kirimo ama opportunité aho nagiye ndabona nubwo bitaba vyoroshe ariko abantu barakora vraiment bakaronka uburyo barabayeho vraiment barabayeho ni gihugu kirimo ama opportunité ni gihugu kuko kitabuze abantu ataburyo bagira abantu bakenye ntibabura kuko n'amavire aratandukanye hari abantu baba mu mavire usanga ari azimbutse kubera urumva ubwo buryo n'abandi usanga baba mu bisagara bizimvye nuko ariko ni gihugu vraiment ushaka gukora baraguha iyo opportunité yo guca amafaranga ugakora rero nico kintu nabonye ni kintu abantu birukanga ku mwanya time is money kabisa ko babivuga ko barirukanga n'amafaranga warabose umwanya guhura n'abarundi bamwe mugatera inkuru mukaya ego cyane muri Maine ho urumva ho kuko nsubi inyuma gatoyi niho novuga ni nka no ita bazariere no kuvuga ville yose njamwo muri retour nshasubira Maine urumva Maine ho twagize ubucuti abantu ndabaramutsa bitwa ba Kado Dinos ndamutsa abantu benshi abantu batwaye igino gihugu bari ngaha bambe muzi batwaye igihugu bari hariya baramutse gose no bavuga amazina bamwe baba indongozi kune padira batwaye igihugu baba indongozi hari reka nukuri ahantu mu mavire yose twaronsa akajyo kubona n'abantu baba Arizona ego ni benshi abitwa ba Filemon abitwa abantu vraiment naronse undi muryango ukomeye naragiye muri equipe ya basket urana umwanya ni munini cyane ego ndakina basket urumva wasanzwe ukivyibuka ego turagerageza kandi urumva hariya vraiment ni sawa vraiment uravye nivo bariko oya ni corporative nyene nabi abawigeze ego ndamutse ni benshi no hava ntihagira baba bashavura ngo sinabavuze kuko ni benshi nakuye inshuti nyinshi aba Maxime muri generation 80 ego bitwa ba Sasha bitwa ba urumva abitwa bakuzine banje ego abitwa bakuzine banje Belize na Viviane urumva sinakubwira bari benshi twagize kuri nahantu vraiment nakunze gose muri Maine hanyuma ibindi bisagarana nubwo nagenda yo vendredi nkakina samedi twaronka akajyo nyine bamwe ko twagenda twaca dusubira inyuma landi hari abantu bari Obeline hari abantu bitwa
shanda bavuga bose ndabamare ni benshi cyane mwese yabavuze mwumve ko murimwo yego besha bitwa ba Floribert aba grand frère ngaha twarabonanye bari muri Dallas muri Arizona n'ahantu hashushe cyane yana ni umva experience vraiment hariya muri Amerika rero nico kintu gitangaje umva uragenda ahantu imbeho ukaca ufata ahandi naho ugasohoka gutya muri aeroport ya bimwe twumva vya Dubai just ndaja Dubai kumva ubushuwe buragukubise bimwe kubera mu desert muri Arizona muri Texas na desert rumva ndamusaba abaje vraiment bitwa ba Kibiriti Kibrike yego na madame wiwe ni benshi baraje igiteramo ca Arizona cyari igiteramo cyanyoheye kuko urumva twategeze gukosora twatwerere twose twabaye muri Nuzeya hama twakoreye ahantu heza kabarekeza cyane naratangaye cyane urumva harashuha kwibarabara hari ama restaurant agenda agira avaporiza amazi kugira abantu barenganye kuri trottoir umva harashushe cyane harashusha ariko abantu baramenye bariko barambwira ati wewe uje byaheza ati yuza muri juillet ati uterera igi hanze mure tukaja gutora wirira nuko riba ryaguye hasi yego ariko muri rusange Etats-Unis vraiment ni Etats-Unis nyine Etats-Unis hari utuntu twinshi nitwo bivuga mu kiganiro kimwe nabonye abantu jewe nafise complexe nyine icongereza kirangora tugenda muri Washington DC mbona communauté y'aba hispanique urumva batazi icongereza bamaze babayeyo ama generation bavuga ngo me no English mwaleti I'm sorry me no English fati birabaho ariko rero kubera ari communauté nini naciye mbona combien abantu ubwinshi bwabo ko baba bameze kose bari impoza nagiye gukina muri Washington niho nahereje nyene haza umuresponsable w'akabare umva abarundi turafise ingabirano n'ukuri kandi Imana tuje dushima Imana ko naduhaye ingabirano jewe experience nabonye twakorera mu bubare gaye tugakorera mu bubare tugashika habari aba DJ ndamuramutse DJ Fab hari aba DJ nyine b'abarundi usanga bakorera muri ubwo bubare kenshi simaka kabara ku Murundi abari ububare bw'aba Hispanique nyine aba Mexicain cyangwa ugasanga nakabare k'aba Niger nko muri Ntuze ya Dallas twakoreye mu kabare k'aba Niger kitwa Asoroke hanyuma rero abo ba Niger bomba barafisa aba Niger bitwa ba basket maf nyine bakomeye cyane je turamaze guhurira Kigali bakaraba gutya takagatipe nakaye urumva n'amasalo nambayita amasalo n'amabare abamaze kwakira muta uraraba hejuru abantu bamaze gukorerayo ba Bana Boy yego nkaho hano je nagiriye haramaze gukorera Bana Boy haramaze Davido haramaze baca bagira ama cuisine yiwabo baca bagira iki communauté yose ija gufunguriraho rero n'umuntu agize igiteramo hariho bagira ba Davido bien sûr ariko hari kera bakikimenyekanisha ko buwe baja mu arena ariko urumva babiriko sasa rero urumva n'abantu baza abastari bakomeye bo muri Afrika turashitse ni n'abarundi turase kuri hotel indegira dushikanye tugiye kuri hotel turadepoje tugende kuri salle kuraba tugire mise en place bagahamagara urunayi guruje yagucya ejendi pembere imeze gucya badwaye ico kunywa tumeze uko amafatigue nguma wayuza urarushe urugendo rw'amasata 6 akaza akabaza ati none le comédien n'uyuhe akamwereka ati n'uyu bana kandamutse ati akambwira ni sava ni fresh ariko akaraba takagatipe kweli tabati umva bafisa makenga bakavuga ati uyu muntu tugire twemere barije ku muryango nibizova bimburiza abantu kwidandariza en plus ni samedi urabibona ati none arakunzwe bakaja kuri Instagram sava sava abantu ibihumbi jana sava ati none abarundi bakamara ati wetekana uzobibona ejo ati uyu mbona ubara karuka kagaye nyene sasa rero bana buke saa moya abantu bagatangura kwinjira saa 2 saa 3 tukaja kuri scene twakubita abantu bagatelefona ati yatanguye ala ubudi konte nyene hajya umuntu kiremwa muntu hajya nasanze abantu twese turi bamwe umuntu araza ndamaze kubibona ndabibona cyane hanze umuntu aragaruka umuntu iyo yaguhaye agaciro gake hamukamwereka icyo ushoboye no mu buzima busanzwe byama byabaye ku bantu bien sûr batari ingrat canke bon non le qualificatif ni basiko atari yo ku bantu abantu bafite umutima kenshi nk'ubu par exemple juste gaire ndashobora kubona nkagusuzugura bite ni sawa urakomeye ni wewe juste gaire hanyuma dufate turi nkunga mu kabare bagire bavuze karaoke gusanga ufise ijwi ry'akamuntu sivyo uzurawe nawe biramaze natwe stress biramaze simba naguhaye importance nyene hanyuma ukaja ari imberwa kubita nkabaza ati wisi wa mutipe yaricaye nga
wow nubu uvuye kuri scene ndahaguruka muta ndahaguruka ni muta yana kari usana uratwishe ibiki nuko byagenda urumva ntibumva ivyo mvuga ariko urumva nyene le rire est universel wabivuze hari ibintu kubera dukoresha amaterme gifaransa icongereza gike usanga barakapta ibintu mba ndiko ndagira geste déjà mvuze toilette umva baravyumva mvuze hari utuntu tumo le rire est universel kuko nabona abanigere bariko baratwenga kabona amageste bashobora no gutwenga ibintu ndiko ndagira gusa kabona aragarutse arambara ati wow vraiment uri bantu uri so funny nta byinshi numvise ariko nabona vibe abantu kungene batwenga vraiment va de l'avant iki ndabigarutse ko rero kungene tugeze Washington haje mu Mexicain aho mucongereza bikubwiye ukonyereka kigi yabikubwiye ukonyera mu cyongereza yabimbwiye gutyo nyine ati va de l'avant yego hanyuma rero uragenda yo hanyuma umpinyuze sivyo ko nushaka kumpinyuza utarajaye je mvuga ivyo nabaye we nawe uravuga ivyo wabaye hanyuma rero yego yavuze ati go ahead yego ni ibintu nk'ivyo apana new star sasa rero araza arambarira bana nukuri foko wiga icongereza kandi ndakubwire ifoko wiga niki Mexicain ndamubwira ni what cyajya mbere numvise umuntu ambwira ibintu nk'ivyo uya urumva community y'aba Mexicain ngaha hanyuma rero none ibyo urantwenga garasi nikwera ngaha turi muri community goyi itwengana nukuri ko Imana je navugana n'abantu hari erega les pays anglophones ntibatwengana kandi arumva icyo ushatse kuvuga practice ukuyigira biracamo ugiye ahantu ukamara umwanya muto vre muvana y'ubwo bwa bundi nyine ntaco wiga ariko urumva je yageze 2 mois aragera igihe naja muri gym hari ibintu nyene uri obligé umuntu akaza akakubaza ikintu ukaba obligé kumwishura ubwa mbere ikintu ca mbere ubanza kumera nk'uhunga hunga I don't speak English oya muhakanye umumvirize I don't speak English deja none ibyo uvuze ni iki cyongereza urumva rero sasa arambarira ngo nige ngo iki Mexique ndambwira ni sa comment arambwira ati rero ati aya ma community y'aba Hispanic nga même aba deaf chapel bakomeye nabo nyine niyo challenge bariko bari kuko ni community nini iramutse gukunze ni terrible uzubirabe na ba Kamararis na ba Donald Trump baravuga amaterme y'ikintuze kuko nabantu bagutoye ni sasa rero aragaruka ndabona ico gishika umva niba abantu nyene buza bakavuga ngo ni mwebwe ngo muzokora nga samedi yana ngo none bizogenda gutweje kuzina yanje zo gumikora ukabona gusuzuguya gufasha nabi ariko abantu bamaze kuza abarundi bakaza bagafungura kagirika karyoherwa lakini ahantu hatemberera abakenya ufite aba DJ n'abakenya cyane muri DC abakenya bari pembeni abakenya rero urumva kubera Afrika ni Afrika bari ngaho abarundi bari ngaha abakenya bari ko barafungura bakavuga ati bakangomera amaji batumva byinshi nk'abacokoza mu Giswahili ukabona ko bahindukiye niki yana nukuri ibiteramo byanje vyagiye birakura novuga ko vyagiye birakura twari twifuje kuguhereza ku giteramo canyuma kugira tuheze kuri top nyene ariko ntivyadukundiye kubera umwanya twifuje ko tworangiza igiteramo muri main igiteramo ni nka kado nyene y'abantu tugire ku mahera make turondere sale tuve aho muri ora kuko muri main hari ni community irimo abantu bakijijwe benshi abantu bakijijwe hari ama eglise akomeye cyane rero bumvise ora bumva boîte alors que hariho sale ruhande uvuga ati biri no mu bintu byatumye peut-être bavuga bati haje abantu bake niki ariko ntivyadukundiye mais quand même byagenze neza twaragiye muri Arizona mbona ndamuse Raymond ego yaraje kunshigikira Raymond abamuzi baramuzi yakoze muri Brarudin umuryango wiwe ndabaramutse cyane ari mu bantu banyoheye kubera urumva muri Arizona je vraiment nta bantu namenye no nabona agiye menya ni wewe ariko Amerika irimo abantu bakeramutse irimo abantu ugiye muri Canada urabona abantu nyene waraje nawe nkaguye kwa Belgique Amerika harimo abantu bicaye imyaka 20-10 harimo abantu sasa rero byagenze neza tuva Arizona hose byari ibintu byiza dushikira mu mazu meza vraiment tukaca tugenda tugataha nsubira dupanga rero kuja muri Dallas abantu baritavye baraza hose rero twagenda tugurisha imipira ya Kigingi Good Times twagenda tugurisha kandi baravyitabiriye bakagura amatike ego vyagenze neza muri rusangi rero je novuga ko vyagenze neza hari ama community atandukanye muri Amerika
hariho communauté chinoise ayandi ma communauté no muri Afrika ndazi ama Nigeria communauté nigeriane n'iri n'abandi benshi wasanze communauté burundaise kukijanye n'iterambere bari ku rugero rungana gute barakomeye cyane barakomeye en fait États-Unis ni continent ni igihugu kinini cyane gose igihugu kinini hanyuma rero kenshi iyo communauté ugira iterambere ribashware riciye muri communauté biragoye nko muri Amerika kuko ntibabana sauf nko muri main quand même hariho une grande concentration y'abarundi barateye imbere cyane barakora kandi barakorera amafaranga atari make n'abantu bazima vraiment nukuri hajya iyo turi ngaha mu Burundi tuba twiyumvira ibintu byinshi akazi kose bose bakora ubuzi bumwe bakora ubuzi bumwe muri men ntabwo nza kuvugira ngaha ariko n'ubuzi buhemba bafise ubuzima bafasha imiryango ngaha baba mu mazu meza rero novuga gute iterambere muri rusangi je nabonye bose bakeye mu maso nta wambwiye amahera afise kuri konte ariko sinzi ko ngene no bivuga iterambere kuko nko muri Amerika muduga si iterambere yego kuko muduga ni credit wa witaye ko ni pingu wa wishize ko ariko quelque part niyo credit bagiye barabinyiza ati nubwo abari credit ajya ayi banki niguha credit nkawo ukeneye Lamborghini ntupfa kuyironka kuko ibanki banza kuraba amafaranga uhembwa kugira abizokatama uraba yosigarana rero umaze kubona abarundi bafise ama GMC no kuvuga yuko agashara karakwiye kugira ibanki ironke yiyakurako ironke nayo mujya uronke nayandi usigarana urumva nukuri vraiment je nabonye hose ari sawa nabonye bameze neza yego nta hantu nabonye abarundi uvuga ngo barakenye ika vraiment barabayeho ubuzima muri Washington ho urumva nakazi naba benshi bakoze muri naba consultant bakoze mu Nations Unies n'abantu bakuze yego n'abantu babifise ugwaruka si gwinshi cyane wanashaka yego no mu giteramo haraje ndamutse tuguma dori yego ndamushimire cyane n'agakoti kiwe zokambara mu kindi giteramo tuguma naratangaye cyane n'umuntu ari open n'umuntu yagiye muri Amerika ari muto cyane twaraganiriye twaronse umwanya wo kuganira yagiye ari muto ariko n'umunyamerika mu mutwe n'umunyamerika ariko akunda igihugu ciwe akaguma yibuka nteze imbere kama wowe rero umutima wamujanye muri entertainment twaraganiriye vraiment araryohewe yego muri Washington rero nuko naratembereye ni ku mugwa mukuru baranyereka ahantu hatandukanye hano symbolique nyene twama twumva White House bamwe tuhabonera mu makuru canke mu mafilme yego nubwo ntegereye cyane bariko barahugara gose ariko Amerika nyene ni Amerika juste gaire ni Amerika hajya rero gutembera ntibibaze yuko n'utuntu twinshi gutembera uraja muri mall ukaraba ukungene abantu bameze hari imico je nawe mvuga nti imico abarundi ngira bo bamarira rimwe nabo nyene kugira babihindure abanyamerika bafise imico yabo bafise ukungene bameze ntibameze nk'abirabure urabona nkunka je ndashobora kwinjira muri alimentation nkitaba telefone nkavugira hejuru ntibibaho n'abantu bagifise imico ari ubuntu canke kwegera umuntu ni cyaha juste gaye ego umuntu wese musa akenera espace niko bavuga abanyamerika urukuranyankombra nukuvuga nk'ubuwe turi muri supermarket ko turariha kirazira kunsera abana twe nibisanzwe twese duhurira hajya d'abord hajya no gutonda ibintu byose no gutonda hanyuma nawe ntunyegera umpakanya nuvuga je ntonze ngaha wewe reka kunyegera ko bimeze nasanze hari ama community y'abanyafrika aheruka gushika reka rakora ibara rero abantu bagenda mwibarabara kuri autoroute bibujijwe urumva ni hatari rero abantu babayeho bacavuga ati abo bantu bariko baradusarisha urumva umuzungu acaguma avuga ati aba bantu bariko barasarisha kubera umuzungu acaguma adufatira muri rusangi fatira muri rusangi nyene usanga ariko urumva bose bazomenyera n'ibintu bishika ibintu byinshi ama restaurant utambiro iki naronse amahirwe yo gutembera ndabashimire cyane barantembereje muri Las Vegas muji ukomeye cyane mu rudandazwa bakora mu bintu by'ubumari ni ibintu n'amaje yo kugira Paris ego ariko hari byinshi sibijya gusa turatembera ahantu nukuri vraiment jewe shima Imana kubona iri kirugurura imiryango ibintu by'igitangaza
ibintu ntarinzi mu myaka 10 barakunda nariya barabimbaze ngo niga kiki wiyumva gute nk'ubu umuntu umurundi usanze hariya akakubaza ati wumva umeze wiyumva gute tambara nti ikibi kandi caka ibi nukumva yuko byo bari bisanzwe si bisanzwe na gato ni ibintu uyo wicaye wenyene ubona bien sûr urumva sinogumangira gutyaye ngo ibintu birasarama no ya tapo nyene nkamera nk'uko ari bisanzwe ariko quelque part ushise muhira ukavuga ati eko man ibintu uri kurankorera n'igitangaza kabisa yego ibintu rero kavuga ati gushima Imana wagiye hari ufise ubwanwa bwirabura ugarutse ufise ubwanwa buri mwimvi ni atare oya bwarimo twarimo dukeye bavuze ngo risinye y'ubutunzi iki bavuze ngo risinye y'ubutunzi oya hari nari busaza igihe uva ngaha ngano twakoze waravuze ko uzozanira gift isa warayizanye canke naho tuzoyizana nitwagaruka bon sinibuka ko nabivugiye mu kiganiro utaranyereka proof ariko baraza kuraba ikiganiro uraza kubinyereka nzosha ndavyishura rero nabibonye tubandanye ariko uribagira ivyo wavuze navyo nibagira ari naho usanga uri kurandemera aho usanga agomba kurirya sa ntacu urayimpa inbox nta muntu agenda arakura mu nzira kirazira umugore we yambonye ngiye nambaye akagaruka nandi gusa ninaco gituma urabwira ati urabimpera inbox kigi turacari ngaho nyene uriko uratubwira ikintu cy'umuco yuko umuzungu afise umuco wiwe afise ingene atonda muri alimentation turute kirazira yuko umuntu acaye kubera imodoka ziba ziriko ziyiruka zohava zibwonga umuntu akoma nkene kumenya kigi umuco abarundi ubu babenyeranye Bujumbura asanze na hariya arawugumanye canke hari impinduka oya barawugumanye cane ukuri abarundi vraiment naratangaye kandi si kuvuga ngo ni muri men gusa muri Portland ya hose Texas muri Dallas muri Washington hose abarundi bari solidaire abarundi barafise aho bahurira umuntu abuze baramushikako nico kintu kiryoshe kandi gikomeye barafashanya barashikanako umuntu yabuze baramugarukira umuntu amakominote aratandukanye amakominote ni menshi hari abantu murabizi ibibazo igihugu kiba caciyemwo aho usanga amakominote hari abantu kubera uko bumva kahise kungene nyene ubuzima bwagiye buba bafise ariko je narabajije kisaso ya makominote yose harabavuye bageze muri Amerika bamaze guhunga igihugu ibibazo caciyemwo baciye mu za Tanzania nane hose vraiment baguma bari solidaire baguma bashikikirana baguma bitabwaho bitanaho mariage nashikiye muri mariage nakoze bo MC ariya ndabaramutsa aba jeune marié asa na Maria nukuri ubugeni bwari ubugeni nka kumwe kwini bakavuga amajambo abantu bakitsa urumva je ngishika navuga nti j'espère ko batahinduye umuco reka reka ati ni kujya nyene reka tusabatama ngaha reka umuco nico kintu dusigaranye abashinga nayo baracari yo ndamutse umushinga nayo yitwa Mapi twasangiye baracatigwa abantu nukuvuga ibintu byose vraiment umuco naho uri kuraja muri Amerika gusa ikintu nabonye abana bose muri Amerika bazi ndagushishura icongereza kiba kigoye ku umwana mutwara ku ishuri ukamutora amasagiye kubera akazi niki abana rero ururimi biragoye ariko quand même uko ugenda urabivuga uko ugenda uravuga ururimi usanga umwana areka kukwishura ariko ugasanga arumva uramubwira ati genzo niriki kirato sino ariko agaterme kanda gushishura ndagukubita numva ni kakashavu kumuvyeyi abarundi ntibahinduka urazi ko twese twakuze kuri terrorisme nahariya nuko nyene umwana usanga ari bw'icongereza ariko mama ati ndagushishura umwana rero agakora atinya ku kantu ni ibintu byiza umwana akagira ikizira naho urabizi bigoye hariya ntufa gukubita ariko quand même niko bimeze fo kumwereka ntibabe tambuka uzino watubwiye ko washikiye mu bugeni turi mu gihe bamwe mu bantu dukorana ibiganiro bamwe bava hanze bavuga bati ibintu by'urukundo rwino rimwe na rimwe turahemukirwa umuntu uramuzana cyangwa umuntu mugakuhurira ngaho uzi ngo urukundo nyene ni rwa rundi ariko ugasanga imigenzo igira hinduka kubwawe mba nkeneye kumenya wasanze ibintu bijanye na kanovera akabobera ku rukundo kameze gute hagati y'igwaruka urukundo mu bubakanye je nabonye ari sawa vraiment nahubwiye yuko ari abantu bakijijwe bon n'abadakijijwe barahari n'abasenga handi barahari je nabonye bimeze neza nukuri bimeze neza yego si birahari barakubwira turi yaravanye na uriya vyaranse ariko
nkuko vyeza arakaranda ariko sovuga yuko nabibonye ari byinshi cyane par contre naragendeye ingo zubatse neza nyinshi abantu vraiment bakatwakira hariya rero hari akantu natangaye akantu ko kukwakira ya biragoye kabisa urumva ibintu byambaye ko iyo hariya muri Amerika umuntu asivye akazi akaja gusuma agateka akaguha karibu ni honneur abaguha niteka sivyo ngaha na mu Burundi urabona avec ubukene izo njya zarazivye ki du préférati tuhure mu kabare tusangira ka brochette tugirene urumva c'est mieux rero urumva je nari mvuye muri bya bindi urumva atari kirenga cyane kuja kwicara mu nzu ariko barambarira muri famille ati ntupime ati bana nuko nyene bitegereza urukuvuga kubita mardi juste gaye ukaba wicaye muri famille nyene umeze gutya ngo ego rimwe yego barage nuko je nta masoni ngira abantu bose ndaganira hanyuma tukara tuva kwa Gael ejo tukara tuja kwa Monami kandi Gael nawe akabatumiwe urumva ibintu kandi agaziba akazi kayo oya wewe urumva wewe ubucuza nk'umushitsi ugasanga nyene nuko nabantu nyene bakunda umuntu rero kuvuga ngo ndakwakira agateka utegerezwa kugenda nuko bimeze urumva mbe nabwira assistant none twaragiye kwa naka none nejo none uyu tuzoja kura musejo arambara ati nabantu baradushitse ko nabantu b'umuryango nabantu bashika ati fo kuvyubahiriza cyane kandi nasanze ari ikintu gikomeye gose ni ikintu gikomeye kuko hajya umuco w'ikirundi nta wagiye ahubwo twebwe ubukene bugena buradukuramo ibintu kera byari bimeze neza numva byari bimeze neza abantu atatinya guhindara umuntu atiyumvira ngo none ndamugaburira ikinga ziradukwira hariya rero urumva ibintu element de base ibintu basique vya mbere bitangura byara ico kibazo carakemutse ibintu byo gufungura ibintu byo kunywa ibintu vyiki uzorondera amafaranga peut-être yo kugura inzu ariko ibintu byo gufungura byo kwambara rero nico gituma urumva umuntu aragutumira n'ukuri urabona ngaha nawe biragoye hacajamo déplacement hacajamo timbega ndamugurira akishaza basi ndamutera iteka kagugwa ngahe reka duhurire basi kwa Gerard basi dusangire brochette ugasanga umuntu aramaze imyaka atabonye mu nzu yawe araroke kuramutsa umuntu abarundi nibo bacimugana ati akarenge bavuga agafunika abagaru umwe n'akarenge abantu bagasanga basigaye ari babandi bo kuri mikashe kuri kashe ukamenya ubucuti n'amafaranga araroke ubucuti n'ubite umeze gute ko wavyibusha umuntu akakuraba ati ico rero ni ikintu rero hacajamo n'ubukene hacajamo kubura umwanya hacajamo meka meme urumva hariya nabonye abantu vraiment barashikana ko haracari ugo rukundo kuko urumva ivyo bitubuza ngaha ntabihari biriko biza kuri ni point idasanzwe twarabonye agafoto umunsi we guhura na Soleil mugongo mama wanje yego cyari rindi teka muta yari teka rindi yaraje turabonana byari ibintu byiza cyane umuvyeyi yamaryoshe kandi umva aguma ntagira ntumumenyera nko plus umuntu mutabana kuba muzi wewe baramuzi kumwe natera inkuru gose urumva byari ibintu biryoshe byari ibintu biteye igomwe antuka jewe vraiment afite experience nziza yo muri Amerika naho gusa ryari rya mbere maze igihe kinini ndakumbura umuryango gose birankora ko nta kazi nari mfise hari gihe byasaba yuko mba ndi mu nzu arindira nyine uwumpitana tugende urumva iyo uba sinshobora kwituma ko ntafise katsim ntafise système de paiement yariya urumva quelque part ukacuba independant dependa ku bantu pendant 2 mois uvuye ngahaye muri uranze kungene meze nama ndiko ndiruka ariko ansete mama aragera igihe ukabimenyera ukagira ante yego biriko biza kuyindi point idasanzwe kigingi novuga ko mumaze igihe nibaza muri imyaka 2 Imana irugura imihora wera mu Bubirigi mukagaruka mu Bubirigi mukagenda Sweden n'ahandi hose nibaza ko hari ikintu entertainment yoshima cyane bangene kumenya tumaze iminsi twumva abantu batumigwa bashika hanze rimwe na rimwe bikazana mu induru bati ibi byari muri kontra ivyakurikijwe ko bitakurikijwe nango mafati inzira ngira ngo uburorero murabubona kuriko bivuga kuri MONNA WALDA n'ahandi henshi cyane bankeneye kumenya wewe nk'inara ribonye mwatanguye iyi nzira yo kuja gukora ibiteramo hanze mu vyakira gute hari ibibera mu makurise tutamenya jewe nibaza yuko entertainment yacu iracari ntoyi
au niveau international dushaka tureke guharura ku rugezo mvuze international nshatse kuvuga rwana nka babana boy baririmbira abazungu abantu bose twe turacagenda turimbira ama communauté naba bamo nabande bagenda bari kiretse kidumu niwe usanga harimo abakenya kubera aba muri Kenya niki turacari bato turacari hasi rero iyo turi hasi ibintu byose dukora akenshi bisangamwo ako kantu ko kubikora bitari professionnel kubera iki kubera tukiri hasi mvuze kuba hasi no kuvuga iki twebwe ba artiste en soi kenshi usanga ari ryambere tugiye usanga ari ryambere usanga tuvuye ngaha turashitse hariya tugasanga y'inshuti tuzi ukungene twitwara kuko si ibintu tumenyereye ibwo nibwo buto bwacu urumva ni intango hakacabaho rero nibi byo kugenda twebwe bitanguye vuba aba artiste hagenda umwe mu myaka yeze aho rero nabo usanga badutumira nabo ko nakubwiye yuko ari industry ikiri hasi kubijanye y'ibiteramo bibera hanze by'aba artiste b'abarundi dutumirwa premièrement sama maison dutumira azwi muri Europe dutumigwa n'abarundi abarundi ari hari yavuga ati jewe ngireshiramo amafaranga muri bino bintu ari ugasanga hariho ibintu bimwe nawe nyine kubera ari intango no kuvuga rero jewe ntawe nza kublama kuko naragenda biraba hari bibazo naje byigeze kunshikira hari urumva ariko quelque part nsanga ntawe twota kwikosa ahubwo ni dukore cyane abaririmbyi basora indirimbo imiziki yumvikanamwo izindi ndimi kugira dushoboye guhamagagwa n'amamezo akomeye yego hanyuma abari hariya aye nabo b'abarundi basanze bakora ibiteramo biga ukungene amamezo manini abikora kugira tugere ku rugero rwo hejuru kuko birababaje cyane kumva umu artiste ari umuntu yatumiye yashize imitayi yiwe mu artiste yidoga avuga ati jewe yarangiriye ibi yarangiriye gutya birababaza hanyuma kandi quelque part ugasanga n'umu artiste avuga ati hari ibintu utaba wakoze nawe kandi byari masezerano umva ni bya bindi ndakubwira ati turacari bato ifoko twiga ifoko dukora ifoko dutera imbere abo bantu badutumira ikintu kimwe gusa jewe byaranshiki iyo ugiye ubwa mbere umuntu yagutumiye ari rya mbere umengo n'ubuzima guhaye ivyo bintu vraiment ego ni opportunité kuko twe nitugiye ngo twicije duherayo ni opportunité no kuduza brand ni kugira ibintu byacu bigire bitera imbere sivyo ariko ugasanga arashiramo ama close yugaye menshi cyane ugasanga ndagwe nk'akarorero nk'ubu jewe nzanye umu artiste ni ibintu byumvikana cyane je ndazanye umu artiste ndamuriye billet d'avion ndamuriye les frais zose les frais assurance indege les frais à billet d'avion ndamufatiye séjour hanyuma arashitse bien arashike muri hotel nziza uramwubashe urafasha imodoka nziza uragiye kumutegera uramwubashe umushikije ahantu heza numushikije mu nzu yawe numushikije ahantu uramuhaye intimité yiwe sivyo hanyuma wa mu artiste ivyo byose wabikoze kandi biri muri kontra na makosa cyane sivyo yuko hoca haza uwundi muntu ngo aramukeneye hari gihe bishika ugasanga we nta mwanya ufise wamuhamagaye guko wo mugirira tourne ugasanga wewe agize imana ugasanga uwo muntu par exemple jewe naronse visa ya 1 mois ariko ngiye gukora igiteramo kimwe ababirigi nuko barundi baduhereza iminsi 5 iminsi 10 ugasanga nuwo mwanya w'ico giteramo nyene ukacugaruka ariko bizoshikaho usanga ari 1 mois ugasanga muri yo 1 mois wa muntu yagutumiye yateguye igiteramo kimwe ariko hari izindi opportunité sivyo zishobora kuza kumva baraguhamagaye muri Suisse baraguhamagaye ndavyumva c'est logique kandi ni ibintu vyumvikana yuko bagomba guca kuri inde kuri wa muntu yaguhamagaye kubera iki wa muntu niwe yarishe sivyo niwe bayarishe niwe bayagize ibintu byose hanyuma rero bakamucako kugira bamusubize inuze niko bigomba kumera nukuvuga ikintu kuvuga yuko jewe ngiye kugura ikintu mu Dubai juste gaye yego nkakirangura nkakizana ngaha sivyo mu kwikudandaza ko shiraka amafaranga ya déplacement ni ibintu vyumvikana cyane ari umu artiste rero avyubahutse je simava nja mu madeba mazimisi kuko ntituramenya version yindi sivyo ariko umu artiste aramutse arenze ivyo akaja kwidiringira
kandi hari umuntu yamuriye billet d'avion, hari umuntu yamuriye les frais za ambassade, les frais de visa, yamuriye ibintu byose, yaramufashe prise en charge. Aho rero kica bikibazo. Ariko uwo muntu nawe yamutumyeko, artiste aronse visa 1 mois, sivyo? Billet d'avion ni 2,000 na karorero, uraza kumuriha 3,000 akarorero, sare wayifashe 2,000, wowe urakoze igiteramo ca mbere uraronsa inyungu, sivyo? Hanyuma artiste ari ngaha ariko arafise 1 mois, hari gihe baca basaba amahera arengeje, uravyumva? Naho rero twebwe artiste duhombera. Wowe juste gahe uraje urabwiye umutipe yitwa Jimmy yazanye kigingi ati bana mu mpera stand amutware muri Hollande, sivyo? Jewe naje Jimmy yankoresheje twaronsa amahera, yampemvye amahera yanje ndayafise, ndacafise umwanya wo kuzunguruka ngaha muri Schengen. Ariko rero Jimmy akacagenda akavuga ngo bana ngo kigingi, urumva hajamwo kakantu ko kudakundana k'abarundi. Ubu rero baratangiye kumubona baraje, none si iyumvira neza y'umu artiste nawe. Wa mujima akacaza akacavuga ngo ntibansubize 3, dufate yuko indege itike yayiguze 2, akusubize 3000, akurire agwe 3000 euro, amahera arengeye ya itike minimum. Uraba nawe uvuga uti umviriza kugira ndamuguhe, sivyo? Reka duharure mupatane na kigingi, umva amahera kigingi agusavye 4 3, urabe yuko wowe ushaka kunguka. Je nanje umpaye 1,000 na 3 vya kigingi warishe sare wagize iki, 1,000 birumvikana mu mugabo ya billet d'avion. Ariko nta kuntu wowe uzore ya billet d'avion ya 2000 hanyuma je ndaje ndakoze i Bruxelles, umuntu ankereye mu Faransa yaza akagusaba ukacumbwira ngo mpa $3000 3000 euro. Yo ni yafaso yo kugirane yo kwikurako yo kubuza umu artiste nawe opportunité zo kugira, sivyo? Rero sinzi jewe ndiko mfatira muri rusangi ivyo maze kubona, ariko cyane nibaza yuko umu artiste yarakwiye kubahiriza amasezerano avuga ibintu byose n'amategeko. Hanyuma ikindi kintu rero cyanyuma nuko ndamaze kubona yuko biratangiye kuruhisha aba artiste. Haragezaho aba artiste tugira n'Imana bamaze kugenda, turiko turagenda tukagaruka. Harukungene aba bantu bariko baradutumira, Imana imbabarire si bose kandi sinafatiye muri rusange, kuko je twakoranye n'abantu benshi kandi muri rusange benshi twarumvikanye. Ariko usanga umuntu hakagera ahantu ukamenga gufise ko sinzi kubera yagusabiye visa, les frais za visa ni 169,000. Hariyo je mporanda na yari nkavuga nti ivyo byihorere, wewe jeri bindi vya billet d'avion enzo yari 90,000 muri assurance muri ikare canke muri bikoro, 90,000 ya frais de visa, frais na assurance y'indege nkayari. Uravyumva? Nukuvuga uwo muntu akacagenda hariya ukamengo yagufashe gashaka kwimobiliza, gashaka we ntiyiyumvira ati i Burundi ibintu bimeze gute, uyu yotahana ayo mafaranga azokora ku muntu na wa wundi muntu umunyarucane. Ivyo byose nabyo biyumvira ngo yango kigingi canke naka ngo subira inyuma ngo bazokuyamagarira. Uribaza ugasanga umuntu ari karadadaza ntiyumva ineza yiwawe, ariko wewe kubera wubahirije akazi, wubahirije amategeko, ugataha uri firse ubabaye. Hari opportunité yuko uwo muntu yari gusaba 500 800 euro gusahiriza kuri bijya ya consommer, kuri bijya dépense yagize, uravyumva? Hanyuma nawe ukagenda gukora ibindi biteramo, nimba wari wakoze igiteramo kimuga ukatora 3 4 kuko niyo mahera nibaze babeshe ni 3 2 3 4. Je ndabivuze kuko ndazi neza yuko hari abantu benshi baba batwihenda ko bakibaza ngo turaba milliardaire. Oya nayo par show kuko dukorera ama community, nituja muri arena, dukorera mu mabar mato. Rero sasa nimba nakoreye 3 ngaha, orosha reka kunyigungana, kuko jewe nzovyubahiriza. Ariko mba nifuza ko nawe uba flexible karabi neza yanje, ufise umuryango i Burundi, sivyo? Ayo mahera arakeneye, igihugu kirakeneye. Ngende simbire muri Suisse, uriyo kumusaba uwo muntu aje kundondera kumusaba 3 2, musaba 800 musaba 1,000. Après tuwarungutse twarinjije, uravyumva? Ivyo rero vyagumye biba birababaje, c'est dommage. Hari artiste bari mu bibazo gushika kuri no saha. Ndanza maka akomeye cyane kandi abantu bakomeye bari mu bibazo ntashobora kuvuga ngaha amazina. Abantu bagiye bashaka kutugirira naba ba artiste, umuntu akakugarira show, umuntu akaza akagukorera ibintu bitabaho. Urumva ngo swadizango yakuronkeye visa, mbega ko turiko turazironka ejo tuzogenda, kandi je ndazi ko bizoshoboka tukisabira visa tukishikira mu Bubirigi tukidandaza. Ntumva ko abo bantu bazobagira ibibazo?
jewe ndi nifuza yuko ejo B-Face agenda ati okay jewe ngomba kuja mu Birigi ngiye gutegura igiteramo canje niko vyatangwa aba Niger nta muntu yo bavuga ngo areka ararondera visa ngo Davido canke ngo areka arategura evenement ya Davido. Management yiwe irahaguruka ikava Lagos ikagenda mu Bwongereza ikariha nimba ari arena igugwa 10,000 pound ikayariha 10,000 pound ikacitangura publicity ikaja mu ma media ikagira ivuye muri Niger ikacigira byose hanyuma ihejeje akaza agaproducer nta bintu by'umuntu aza kumubwira ngo bana ngo guma nganga ujya ntagutwara ngo ntagira iki uguma muri management. Imana idufashije ko ibintu bikora Imana ejo jewe nkafata nkisabira visa ngaho muri ambassade y'Ababirigi nkagenda ko ari byo nifuza nkagenda nkashika mu Bubirigi nkabwuvuga nti umviriza rero uweje ngire nkuri giteramo sivyo rero numva ko abo bantu batazoba bagifise kungene batwatenya bari bakwiye kubona yuko kugira tubananye imigenderanire myiza babe flexible sivyo. Hanyuma ikindi naco umu artiste yubaha amasezerano uko bigenda kose muri uyu mwanya urumva ntituragera kuri urwo rugezo twijana yubaha amasezerano vraiment ntashira hashatse hanyuma nawe n'uwateguye evenement nawe yubaha umu artiste kuba umu artiste no kugira biroroshe cyane. Umu artiste agusabye ati shira ku ndege nziza nk'ivyo ni ibintu jewe maze kuba mu imyaka myinshi ngira Imana biriko birahera. Hari indege zigoye murabizi, hari indege ushika 5 heures ukicara uri wenyene wikanga ko bakutwara twadufaranga uzanye uryamye muri Addis indege gushikanye 5 heures du matin uza gusubira kuva hasi 11 heures kugira ishike Bujumbura 13 heures ngaha. Umuntu agusabye ati ongera kayo madolari kugira mfata ka SN nze direct nshike kwa Mungu nshike kwa gatatu. C'est le strict minimum sivyo. Ico ni cambere. Ica kabiri je maze kurara ahantu hatandukanye henshi ndamaze kurara ku ma extremité y'ibisagara y'imiji mu quartier bambe mu ma hoteli nto kubwira uravyumva aho usanga ngaho iruhande njara magarutier urabibona ndamaze kubiraramo ndamaze no kurara muri suite ya Kamuntu ndamaze kurara mu nzu nziza urumva abantu baratandukanye je gituma navuga ni sabantu bose jewe nkuru rugendo mvuye muri Amerika n'ukuri nibaza yuko ni Imana yanshize ku rundi rugezo ibintu ukungene banyakira ukungene bamfashe New Bujabel hamwe na Inox n'ukuri ndabifurije gutera imbere bazobigirire n'abandi artiste sivyo. Ndamaze no kuja mu yindi miji bitandukanye muri Sweden mu Faransa mu Bubirigi ndamaze kuja muri Canada aho hose ndazi ukungene nafashwe sivyo. Umu artiste kufata ati ndamuronderera ihotel sindagusabye ngo ntware muri Sheraton nubwo hari abamaze kundazayo ariko lo minimum ntware kuri garutier sivyo. Lo minimum ntwari wawe undazi wawe tujyamane je hari turazinanye turamenyeranye je nawe numwe wabonye yuko ndiko ndakina ndatwenga nawe sivyo ntuce wibaza yuko tute permis en fait acazamuka kandi ko kimenyana ko kumenyerana kubera wa wijanye urumwe nta mu manager ufise akubwira ngo bana ngo reka ibintu by'amahoteli byapfuye ba ngo reka turari wanje bibaza hari ibintu bidakogwa hari lo minimum le strict minimum ku artiste umuntu watumi ukamuha icyubahiro ciwe ukamuha intimité akagenda muri angle agategura ngatwe dukora ibintu bisaba gutegura sinza gutegura uvuye muri douche unci imbere na isume umva ivyo byose imodokari simaka tugire mu miduga minini cyane sivyo simaka dufate n'indege amatrain muri Europe na premier ministre afata train kuko na matre meza na TGV na makirumva ushobora kuva muri ville ugenda mu yindi hari matre ya grande vitesse ukayijamo sivyo kuko hariho makuru mfise aba artiste avuga ngo ibana je utandi hindege kavuga ati no ko quand même nuko exagérer c'est abusé uravyumva utandi hindege ngo nururuke giriki alors que quelque part uravyumva juste Gaël hariho minimum vraiment mu artiste akeneye ntumufate kwa undi ngo ngavuye muri kagagu kacu mwubahe umufate neza umuhe limite umuhe akanya kiwe umuhumba unsasirofo umuhe backstage nziza amasaha yo kumutora yamubwire ku mwanya aduge kuri stage ku mwanya mwiza kuko twe turekopa ibintu aba evenementiel baba bakoze iyo turi hanze jewe ningaye Bujumbura kubera je ntegura ibiteramo ndavuga ni allez juste Gaël nyanonse ubunyene canduga kuri scene sindindira ngo DJ si hari ndagenda nkavuga ni allo ibiteramo byose nagiye nkora muri Amerika nta mu MC yarahari je naragira gutya nkavuga ni bisubire bimwe byaba men paf il est 8h 20h fata micro atsa micro abantu bakaza bambona ndi kuri scene sivyo ntivyoroshe
vyorosha rero artiste tuba dukeneye abantu umuntu abanza gusha abantu muri vibe ariko turi mu kazi ifo kubaha rero abo bantu rero mwubahira mu artiste mwubahe hari ibintu byo kumwubaha hari ibintu byo guhindura amasezerano ku munota wa nyuma uravyumva kuko je namaze gukora ibiteramo nkahomba abantu ntavyo bazi ndamaze gukora ibiteramo sindubuza kuvuga amaville aho usanga bitagenze neza nkuko byari sanse kugenda uwo muntu ukabona ko ataronse iyo rero uwo muntu ataronse bisaba yuko akoresha uburyo bwiwe niko bimeze iyi monde turimwo hari abantu bagirimwo muri Iburaya bashaka gukwegera k'ibintu ashaka kumva yuko izina nawe waduzi izina ngo numuntu ngo ategura ibiteramo aroke nta buryo buhari nukuri sindi ko mvuga bose kandi ntibambabarire tuje duja muri debaje nta beef nkeneye n'umuntu ngo baje kunyishura ngo bagirike ariko turamaze kubibona umuntu agakura umu artiste akamurihira iyo billet d'avion ari ugasanga hari ibindi bigenda amasharge yandi mbega ntiyateguye plan B mbega abantu bataje nzomukwiriza inoti gute nzomukwiriza inoti gute inoti nzoba nayikuyehe yitegereza kuba yateguwe abantu baza bataza amahera y'umu artiste akaba hari amahera yaharara akaba hari amahera amushikana kuri aeroport indege yiwe ya roturi kabihari ivyo bikaguma gutyo none ubaza ko biva kuki wowe wamfashe neza gute wowe wampaye inoti yanje neza gute hanyuma obudi konte simbuze yuko atabuze aba artiste bashobora kugira ibintu by'ububwa akumva amafaranga agahabuka agakora ibyo atokoze ariko tuvugishanye ukuri akenshi usanga bwa uyu muntu none nayambere nta yarankwiriza nakubwire ga juste gahe ni ibintu bikomeye sana urahana mu gahinga nta namuri bwitware ntibanakuzi ufise séjour y'umwanya muto umuntu akaguha amafaranga gutya sivyo waraguhemvye ugayaharura imodoka itaragenda ukayaharura gutya ugasanga harabura mwijana ububire ukamutelefona ntakwitaba ukamubara ati mana erega ntiwamaye amahera kwiye umuntu akakubarira ngo bana ngo arabaneza aho hantu wajyamye kiyumvira ahantu ya courage kiyumvira jengira imana vraiment imana nta byinshi ntibiriko biragaruka kandi sabe vraiment nabantu kuko ibi bintu bya entertainment muri Europe bisaba uburyo ndabikubwiye bisaba uburyo bisaba kuba umuntu abafise backup y'ahantu kuri uburyo okazu bitagenze uku uravyumva no hava sanga ndiko ndavuga ibintu abantu gasanga ndiko babaza abacanke bari ariko que ça soit umurundi que ça soit Bface que ça soit nde Fizo Kigingi canke Mona que ça soit nde Mona ubaha amasezerano mubahe umuhe agaciro akwiriye mu artiste ivyo ndabivuze ndarenganye jewe sinzi amatata hari kandi ntayo nkeneye kumenya kuko jewe nibindabo ariko nk'umuntu amaze gutembera hari naho usanga benshi turamenyana sivyo turamenyana cyo gituma nta byinshi novuga gusa artiste vraiment ntugahabuke ngo urenge ku masezerano kubera wumvise umuntu aza kugoda faranga hanyuma nawe utegura ibiteramo nawe ubaha mu artiste byanse rekura agenda arondere ayo canke habonyetse opportunité joua aske uwo artiste ayo ma opportunité yaganya apana kumwigungana niyo ngorana abarundi barankana aba evenementiel muri Europe barapingana birababaje no mu Bubirigi ndabivuge mu Bubirigi hari abantu baba bategura ibiteramo akagupinga hari ibintu by'akarere imbuga uribaza imbuga bakakubwira ngo imbuga ngifise tel evenements entertainment yimezo ngo imbuga ni gwacu waruzi ko hari abantu bamaze gutegura ibiteramo mu Bubirigi sivyo ariko kubera yagiye akamubarira ngo nshiramwo dusangire nanje ndonkemwo akamwankira ati wapi je nije ndamwihamagariye wa undi akagenda kuri gare kubwira abantu ngo mugiye kwanaka ko byasivye umurundi mugenza wawe akaza akagufuje akagenda ahantu akagenda mu bubare cyangwa asanga n'umuntu ari influent akandika kuri statut yiwe ngo pashanga ivyo mbona byo ashanga wapi ngo wo kwihenda n'uwoja hana ivyo namakuba bakubitana uribaza ugasanga umuntu arapinga umuntu ategura ibiteramo mu Buruseli ntiyumvikana n'utegura ibiteramo mu Faransa wo mu Faransa ntiyumvikana n'utegura ibiteramo muri Hollande wo muri uribaza n'abarundi bene wacu none mwe mutumvikanye mugire ikintu gikomeye muvuga ati umupeti atahana uburyo bukwiye atera imbere bakabona umengo baduhaye amahera ya atare bakabona umengo bagize ibintu bya atare imana yonyene yo mwijuru idufashe dutera imbere ejo aya ma visa imana igumi yugurura tugende twisabire visa tugende twitegurira ibiteramo
hanyuma tuzoraba ukungene bigenda. Jewe ndi sinkari abantu bateguye ama event nabivuze ni aba artiste mugira ico mwuba mukoresha amategeko ariko n'aba evenementiel nukuri harageze yuko aba artiste b'abarundi duhaguruka ayo masezerano ukayamenya ukiri ngaha akubariye ati jewe ngomba kukuzana nta yindi evenement muri contrat nivyo bashiramo nta yindi evenement uzogira sivyo kiretse avant mon show uravyumva il faudra spécifier après le show yawe ego sindekuwe kugira evenement avant show yawe ariko après show yawe naho je suis libre. Non, je suis pas libre mais vuga les conditions poza mu discute kukiri ngaha ubwo ati none ntibishoboka we nushaka yuko nanje ntera imbere ntushobora kuvuga yuko umuntu azondondera we twajeje show yawe ya samedi uzondondera samedi kurikira umusaba 2 vy'amayero kubera iki billet d'avion wayirisha ngaha aye bari hangaye muri nuze tu exagères le minimum naya saba amahera yumvikana kugira nawe opportunité zawe zuguruke urumva warazaga kubita muri contrat akavuga ngo nta show uzokora ngo na show yindi yose bazonshako ariko nta kintu ashizemo umva hashizemo agapiège wowe ikintu kizoca kikubako wa muntu azoza abaratera amasezerano avuga yuko umuntu azonshako umuntu rero yamuciye ko ntibumvikanye kubera yadadaje ibintu ifodra yuko buwe je umuntu azontumira zomaranumviriza jewe ndaje ko execute no kuri je vraiment ntaho nzoja mutumvikanye ariko tubanza kuva ngaha tubivuganye usaba iki jewe show yawe ndayihejeje ndisanse kugenda kuwa gatatu akarorero ariko ndashobora kuprolonga nkagenda kuwa gatatu yindi nuvuga samedi kurikira ndashobora gukora muri Swiss un exemple ndashobora gukora muri Hollande muri Sweden wewe umuntu yaza kundondera ukabivuga nukiri nga niyaza kundondera wewe en récompense ya bya bindi za dépense nangahe nivuga iyo pourcentage tuyidebateko hamwe umuntu aza kukurondera biteka igingi jewe ndi ngaha nashaka wewe uzoheza samedi giteramo wajemo none ntiwosimba ngaha yego les conditions ukabona zizwa mwera ati none uri tayari kuri igihumbi uri tayari kuri 800 uri tayari kuri la moitié y'itike y'indege la moitié y'itike y'indege un exemple iyo tike y'indege kabizwi uravyumva uri tayari wa muntu rero amaze kuba tayari kumubwira ati allez tiens flyer igasohoka ibintu byose bikagenda neza ariko apana kudadaza apana kwima opportunity abana bo barundi bigoye kuronka visa mukabadadaza mukabima ibintu byose ugasanga ngo ngo aragiye ngo agize iki ngo agize gucyango kubera iki uri kusaba amahera menshi abo bantu nabo bavuga bati jewe d'abord premièrement impact yagabanutse kuko yamaze gushika mu muji yamaze gukora evenement biri kuri YouTube mvuye gutanta ndamuzane mu kavire kanje ariko urumva no vyita gute umuriro wiwe uba wamaze kugabanuka hajya ukivino ugiye mu gisagara rya mbere ubu umeze gutya ariko urumva vyamaze kuja kuri YouTube vyamaze kugira iki bakaguterura bakagutwara mu yindi ville ntoyi biba vyamaze kubera abantu baba hariya bararaba cyane ufise n'umwanya muke wa promotion ndakumenyesha yuko babatasha cyane Juste Gaël mukubito hamwe na Hozi Silent Vibe nakoze naka video Dallas muri abastar ndabikubwiza ukuri ndabikubwira muri abastar cyane kuko je narababwije ukuri ndababwira nti je rero malheureusement Juste Gaël je sindamuraba hari genda muraba rimwe kubera numvise ngo raba ngo twe tubiraba ngo byacitse ngahi Bujumbura ko dufite ibindi bintu biduhanze ariko iburaya umuntu ateka ari karaba mukubito umuntu ateka ari karaba Silent Vibe umuntu ateka ari karaba izi ntambara izivuguruzuguru z'aba pasiteri nivyo barimo nibi baraba nta bindi nivyo baraba kubera iki n'akabongo bakumbura iwacu bakumbura muhira baba ariko barabara muraba nukuri ndabivuze kandi vraiment je ntaco bintwaye kuko birananyohera murakunzwe cyane vyigenzemo neza mwananye mukora umwuga wanyu mukunda nk'abantu bo muri Dallas ho honzo ukagukatira nzosaba Ibra umutipe twakoranye hariya mu vy'ama video nabwiye public ni mukunda ndengo Juste Gaël ngo umukubito ngo hamwe nande ni na Silent Vibe ni okay ntihaba ariko acakonda ariko ikigingi byensira umane nababwiye ni bo tugasubiremo nakantu twakinye radio muzoka bakatira ego ama babwire yuko tukene kuzariya dukora ubu MC ama dukorera ibiganiro vya hariya tubereka abarundi ubuzima bwawe urumva sinzi rero ikibazo yuko ibiganiro muzohamagara abantu mukajaje hamwe na Ozi mukaganiriza abantu oya jewe nzoguherekeza ukore show yawe hama nk'umu MC nze guhypinga hama tubakoresha ibiganiro hanyuma Ozi nawe azoca koresha ibiganiro Ozi nzomuhama image nta kibazo oya girutera intambara
oya ariko vraiment namwe muzobigirera Yego. vraiment gusumva umuntu yumvira nyene cadre mwozamwe ariko barabakunda ndabikubwiye vraiment barabakunda umuhushura umukubita umurando umutatulo iya bintu ni hatari nagiye muri Canada naho haza uruvye pembeni ruranyigira ngo urafisa akanimero kawe ziganane ndavuga naho yana batipe byararangiye wa sasa rero ni ibyo tugarukirize ngaho sinzi nitugarukiriza ngaho ni na kigingi tubona no munsi kuvaje amaze iminsi yambara amashapo imipira ya Kigingi Times siguri kigakiki iri nishira hamwe rimaze kandi rimaze igihe rigiye nishira hamwe ya ni agence publicitaire et marketing et événementiel agence publicitaire marketing et événementiel yagiyeho ikaba imaze igihe kitari gito yego yanditswe muri API kwije vyangombwa ubu yagiye kuronka naho ikorera ikaba ari agence yuwanje natanguje yego aho hazokorerwamo ibintu byinshi bitandukanye nkaba naho rasanzwe nkorera mu yindi agence ariko nasanze nanje hageze yuko nkora ivy'iwanje shimira cyane umuntu twakoranye gose kandi n'ubu tuzobana yatura abagenzi zobana yadukorana nahora nkorera muri agence yitwa Adtic isanzwe irongowe na Edward Mukalazi rero uyo oye twararangije ibikorwa twari tumaranye imyaka itari mike yababa imyaka 7 ntihenze imyaka 7 canke 8 ego kandi twakoranye neza twageze ku bintu byinshi cyane bikomeye biteramo byinshi nukuri ni témoignage idasanzwe no vuga kuri Edward Mukalazi abenshi baramuzi ngayi Bujumbura muri agence twatangiye dukorana kiri Future Media mu nyumi ba Adtic rero ubuye nayo nkaba nanje ngiye kuguruka nanje mvuga nti reka nirondere nanje nje ku masoko ibikorwa byacu rero hari bisanzwe byo musanzwe muzi hari ibikorwa musanzwe muzi no kuvuga nsanzwe nkora ama publicité yahora aca muri agence sanzwe nkora ibiteramo byo guteramisha abantu biciye mu company byo bita ama corporate byaca muri agence ubu byose bigiye guca muri Kigingi Times sanzwe nkora ibiteramo byose byahora bitegurwa cyane en partenariat twaba turi kumwe ubu rero bigiye gutegurwa na Kigingi Times nkaba ngiye gutegura n'ibiteramo atari bya comedy ibiteramo by'abaririmbyi nkazokora gutegura ama corporate gutegura ibintu byinshi bitandukanye kuko nababwiye yuko ni agence ya marketing kumenyekanishiriza iby'abantu murabizi ko ndi brand ambassador w'amashirahamwe atandukanye niwo ugomba ube brand ambassador nawe tuzomubabwira yego muzobimenya rero ivyo byose bikazogenda umuntu ari azobona Kigingi Times ifise imigambi myinshi cyane ifise ikibanza kigiye gutegurwa cha comedy zo ziraba régulièrement no kuvuga ubunywero en premier lieu zogira ubunywero aho rero abarundi bazoronka aga club ka comedy Bujumbura régulièrement baza baragira ni zo bari Good Times bar imana itugiye imbere sindamenya ryara ariko urumva bisaba ikibanza emplacement uburyo guhategura kwagirane dufise imigambi myinshi byo gukora studio ya Good Times studio dufise studio nshatse kuvuga studio audio urazi ko dukora ama spot audio aho juste gahere ndamwifuza mamere nabo kaza kanshorera tugazokoresha ibikoresho vyiza dufise umugambi wo guzana gukora ama podcast muri iyo nzu nyene nukuvuga imigambi ni myinshi aho rero abantu bazoshobora kumenyekanisha ivyabo baciye muri Good Times Kigingi Times biciye mu nzira nyinshi zitandukanye ari shiramwe ishaka kumenyekanisha ibyabo ari ishiramwe rishaka kuzana mu giteramo bamenyekanisha ibyabo adresse ni imwe Kigingi Times itumbereye kuri immeuble yahoze yitwa Makerere House niyo abantu benshi bazi yarahinduye izina ariko Makerere House barayizi ni kuri CRDB Asiatique uramanuka ni bâtiment iri à gauche ruhande imbere hari igaraje bita kwa Mustafa bakora ivyuma byanje binini niho rero tugiye gukorera ni avenue yitwa Avenue Songa numero 20 Kigingi Times rero nkaba mpaye ikaza abantu bose bifuza kumenyekanisha ibyabo bifuza gutegurirwa imanza gutandukanye nta manza sinda za sociale cyane nzo ndimwo ariko cyane ibintu byerekeye entertainment ibintu byerekeye ibi dusanzwe tumenyereye ntihagira uhavamo amagara ngo ndamutegurire mariage no kuri vraiment hari abitwa banayizi babigira neza
sexy bagira amadekoro meza cyane abo yereka tubibarekere ariko jewe nzotegura ama evenement nyene muravyumva ibintu bitanga vibe ku bantu ibintu by'ibiteramo ibintu bisaba scene uravyumva ariko ivyo bijanye nyene n'izindi manza zitandukanye ivyo oye hari abasanzwe babikora neza ego Kigi go ahead thank you ego ndagushimire cyane urakoze cyane ndagushimiye nawe hanyuma baragutasha Dallas nabivuze Washington Arizona bose mene ngo taha na Ozi ngo muraba star gose barabere badutumeko babatumeko kabisa kubera murateramisha abarundi hanyuma content zanyu barazikurikira kubera cyane barakunda i Burundi barakunda kumenya makuru y'Ibujumbura naco gituma hariho mu mama yantumye ati ndababwire ati zamurabahindurira zamurabahindurira bahama detaye biraryoshe uri kurerekana abarundi batashe bagiye gukora imigambi ni vyiza ku barundi kandi bigahamagarira abantu sivyo abandi bari hari yakuza kuinvesta mu gihugu cabo ariko bereke kakantu bereke ukungene mwe byakera urabona ninde ntayo bakiraba genda ahantu mu misozi kumwe bahora urabona abandi kungene bahora babigira hari gihe mbona mwibaza cyane kubatumire ariko micro baradere ruguru hajya urakurayo ama content ivyo rero hari umuntu yabimbwiye gutyo nane ndabishikirije gutyo Ozi urakaba uvyumva simba no musi watsi imodokari ugende mu Ruyigi ahantu hari koperative y'abarimyi bariko barahindika ibiri aba mama ubabaze ati byo munzu bimeze gute usanga ariho kakanovera abantu basubira bagakumbura muhira sivyo nayo urumva ngaha mu gisagara no kuri turabimenya ntitugume turi borne cyane kuba kubitwa mu bubare nitube turi borne cyane kubagira gutya nitube turi borne cyane ibi bintu bihitinze ariko nyabuna cyane tugende no muri interieur tumenye ibintu bya ruguru tumenye ibiki tugende kuraba abagwayi uragende kugira ubuzima bw'igihugu babumenye bwose iyo rero jewe sinibivuye muri jewe bivuye muri message bampaye ati zurababwira bagende kutwereka abarovyi bagende kutwereka dogodogo tuhasangeho abantu babatubariza ibibazo dutembere biciye muri mukubito tuvoyage biciye muri silent tuvoyage biciye mu mukubito ni ibintu vyiza kandi ivyo tuma navyo nyine byo nafasha kugira baze bemvesise mu gihugu asante sana ivyo nivyo bagutumye yego hama navyo witumye bo ivyo je navyo nshobora gusubiramwo kuko ndazi imvugo bivuganye hanyuma akenshi mbabazwa n'umuvyeyi twaganye ivy'indero yawe nkabona n'umuntu umushinga nahe yubashe reka ntaco ndamukosora muvyeyi nakamusovye yego murakoze cyane sino jewe ikintu nihaye cyo kirundi ciza ikintu nihaye ndukuri ndagikora yego hanyuma ivyo bindi navyo tuzobandanya dukosora muvyeyi utubabarire cyane nuko tubashimire cyane tuzobandanya gudukosora muravimba yuko ico yihaye agikora nuko reka tumuhakanya ico yihaye agikore kuri bukura juste galeke tubivumorasa eke black machine black yado kamera era umusaza ndamushimire KIGINGI twari muri Doki House ndabwira ati bye bashasaza bye bashasa la vista ula ushiro none KIGINGI good time